Oke kawan, hari ini 13 hari bulan, lebih kurang 10 ataupun 11 hari selepas semai ya. So kita tengok lalik kita, Johnson kita sudah keluar 3 daun. So ini boleh pindah tanam sudah. Kita punya butterhead macam lagi kecil. So ada silap lah juga saya ni. Sepatutnya saya asingkan tray, and then saya biar dia semai lebih lama sikit lah, biar dia keluar tunas lama sikit dalam gelap. So tak apa, kita cuba dulu. So saya dengar kawan-kawan pun cakap butterhead memang agak lama lah. Untuk lalik nampak pun dah keluar 3 daun. So besok kita akan pindah tanam. Kita akan pindah ke sistem hidroponik kita. Okay, stay tune ya guys. Hai kawan, sama saya lagi Dede Deden. Okay, kami dari Eden Hydroponic mau tunjuk kepada kawan-kawan macam mana cara kami pindah tanam lah ke dalam sistem. So seperti yang video yang lepas, kami telah semai salad. So di sini kita lihat, yang ini Johnson dengan yang ini lalik. Okay, sudah keluar dalam 4 helai daun lah, 3 ke 4 helai daun. So sudah keluar begini, kita boleh semai sudahlah. Sudah boleh pindah tanam sudahlah ke dalam sistem hidroponik kita. Tapi untuk butterhead ini, dia ada juga keluar kawan, tapi dia agak slow. So kita biarkan dia dulu dalam beberapa hari ini, kita tengok dulu. Kalau dia sudah keluar daun dia nanti dalam 3 atau 4 helai, kita akan pindah tanam sekali lah. So sistem yang kita gunakan adalah sistem rakit apung. Seperti yang ini, sistem ini, kita tengok. Okay, ini sistem rakit apung kita. Okay, cara dia macam kolam ikan lah, lebih kurang macam kolam ikan. Okay, nanti saya akan ajar macam mana saya bancuh baja dia. Okay, kita akan guna baja ini, baja AB yang ini. Okay, nanti saya letak dalam link kalau siapa yang berminat mau beli baja ni lah. Okay, saya akan ajar cara macam mana saya bancuh, dan saya akan sukat dia gunakan pH meter ini dan juga decimeter. Okay, decimeter yang ni. Okay, TDS meter dengan pH meter. Okay, nanti saya akan terangkanlah macam mana cara penggunaan. Okay, sebelum itu kita akan biarkan air ini isi dulu penuh, agak-agak penuh lah, tapi jangan penuh sangat sebab kita akan letak polystyrene lagi untuk menahan kita punya media tanam. Okay, dan cara-cara saya pasang dia punya sistem pump dia untuk menghasilkan oksigen pada air kita nantilah. Okay, stay tune kawan-kawan, tunggu air penuh nanti saya akan tunjuk cara saya bancuh baja ya. Okay kawan-kawan, sekarang kita mau sukat tempat kita mau buat lubang pada polystyrene nanti. Polystyrene kita akan letak pada atas air pada rakit apung kita nanti, atas air tu. So kita akan sukat jarak tanam dia. Okay, jarak tanam yang saya pakai ini lebih kurang 200 mm lah untuk setiap lubang tanam. Berkurang lah. Okay. So di sini pun sama juga. Kita akan bagi dalam 20-20 lah, semua 200 ya.
So kita akan buat begitu juga pada seterusnya, pada polystring yang lain lah. So lepas tu kita dia sambung lah garisan dia. Okey. Nanti sudah siap, saya akan tunjuk macam mana garisan dia. Okey kawan. Lepas kita buat tanda begini kawan. Okey, saya ada satu special tools lah. Ini special tools buatan sendiri. Untuk kita buat lubang pada polystring kita. Seperti ini. Lepas cun sekatan, kita akan buat lubang begini lah. So lubang ini ikut kesesuaian kamu orang punya rock wool kah ataupun span kamu orang ya. So setiap yang sudah ditanda di nanti kamu just making begini, and then terus cucuk lubang sana. Okay, senang saja kawan. Nanti tengok macam mana hasil ya. Okay, guna blow toss saja pun okey. Lepas tu special tools ini. Okay kawan, stay tune. Okey kawan, kita sambung. Harap kamu orang nampak lah. Okey. So kita akan masukkan baja ini ke dalam sistem kita. Nanti kita akan buat sekatan ya kawan. Okay, kamu tengok dulu macam mana saya buat. Nanti saya akan tunjuk satu-satu ya. Ini baja hidroponik putarnya. Baja A dengan baja B. So ini baja ni sesuai lah untuk tanam tanah biasa, fertigasi dan hidroponik lah. So sebelum ni kami memang gunakan baja ini. Yang masa first season kami jual itu pun guna baja ini. Okay. Kita bagi dia baki dulu. Ini cara dia senang, kita just tuang ke dalam. Saya tuang dulu dalam satu botol ini. Satu botol ni 1 liter. 1 liter A dengan 1 liter B. Okay. Tuang dulu. Pas kita tuang, kita akan sukat ya, ukur. Kita bagi dia bati dulu. Kacau-kacau ya, bagi sebati. Right. Saya pergi dekat dulu supaya kamu-kamu nampak. Oke, kemudian kita sukat ya. So di sini saya biasa guna ppm. Oke, kalau sahabat nampak, saya biasa guna ppm. Oke, yang di bawah ini adalah suhu dia lah. Nampakkah? Di bawah adalah suhu, bacaan suhu. Di atas adalah ppm. So sekarang ppm kosong, kita sukat dulu, tengok berapa ppm dah. Bagi dia beberapa minit dulu lah untuk dia stable. Kita bagi dia stable dulu. Dia masih belum stable lagi ya. Kalau dia macam last season, saya akan tuang dalam 2 set lah. 2 set baja AB. So kita bagi tuang dulu 2 set. Nanti bagi dia stable, kita sukat lagi. Nanti saya akan beritahu berapa sukatan yang kami gunakan untuk salad lah. Tadi kita sudah tuang 1 set ya. Ini set kedua, baja A.
2 liter baja A sudah ni. 2 liter baja A dengan 2 liter baja B. Baja B. Okey, kita bagi dia sebati dulu. Dia bercampur gaul dulu dengan air biasa tadi, air pipe tadi. Okey, kita bagi dia settle dulu dalam 5 minit lah. Lepas tu nanti saya akan tunjuk lagi ya. Okey kawan, kita sudah bagi dia stable dulu air dia. Okey, so kita akan cuba buat bacaan BPM dah. So bacaan sekarang selepas saya letak dalam 2 liter baja A dengan baja B, lebih kurang dalam 300 setengah lah, 350 ppm. So untuk selet, ppm yang sesuai adalah dalam lingkungan 640 ke 840. So kita cuba dapatkan dalam ppm 800 ke atas lah, 800 ke 820. So ini masih kurang, jadi kita tambah 1 set lagi. Oke, kita tambah 1 set lagi kawan. Baja A dengan baja B. Kacau dulu, jadi sebati lagi. Bagi air dia stabil dulu, campur dulu, baru kita akan buat kita lagi ya. Tapi saya akan tunjuk lagi ya. Oke kawan, tadi sebelum saya on video tadi saya sudah tuang dalam ekstra 2 liter lagi lah. So total dalam 5 liter baja A dengan baja B untuk sistem saya ya. So kita buat sukatan ya. Oke, mungkin kalau kawan tidak nampak dari sana ya. Oke, bacaan sukatan dia lebih kurang dalam 820 ppm. 823 ppm. Ya. So, cun lah. Lebih sikit tidak apa. So ppm nya sudah cun. So selepas kita buat baca ppm, kita kena buat bacaan pH dia. So untuk selet ni, pH yang paling sesuai adalah 6.0. Kalau yang saya buat lah, pH yang paling sesuai 6.0 plus minus 0.1 pun okey lah, tidak masalah. Plus minus 0.1 pun boleh. So kalau kita dapat cun 6.0 itu yang paling bagus lah. So kita sukat dulu pH dia berapa sekarang ni pada air yang sudah ada bancuhan ni. pH dia cun-cun, perfect 6.0. Jadi kita tak perlu tambah acid lah, tak perlu tambah pH down lah. So saya juga ada beli acid lah untuk kontrol pH dia. Selalunya air pipe kita ni pH dia tinggi dalam 7
ke 7.4 7.5 begitulah. So di sini lepas saya sukat, pH kita ni stabil dalam 6.0. So sudah cukup lah, jadi kita tak perlu tambah asid ke apa kan. So dalam lingkungan pH yang ideal lah. So air ni sudah sudah boleh pakai untuk kita pindah tanam. So lepas ni saya akan tunjuk macam mana cara saya pindah tanam. So sebelum itu saya mau tunjuk macam mana cara saya pasang sistem ya. Di sini saya ada pump. Okey, kalau kawan-kawan nampak sekejap saya bawa kawan-kawan ikut saya. Okey. Di sini kawan kita ada pump. Okey. Kita cari pump yang cukup kuat lah. Saya lupa apa dia punya spek, tapi saya akan letak dalam link lah spek pump saya ni. So cari pump yang cukup kuat. Tengok dia boleh tembak air tinggi. So saya akan sambung dia punya sistem. Nanti kawan-kawan akan tengok ya. Okey, sekejap ya. Okey kawan, saya akan sambung sistem pipe dia. Macam mana saya run pump ini supaya air dia sentiasa bergerak. Okey, di sini kita ada pipe yang sudah kita prepare lubang ya. Okey, kita mau air dia sentiasa mengalir lah, ulang alik. So ini nanti saya akan tunjuk dalam video yang akan datang macam mana cara-cara saya buat sistemnya. Kita masukkan dulu. Okay. Okey kawan, saya akan tunjuk macam mana cara sistem saya beroperasi ya. Kita ada pump air sini. Okey, saya akan jalankan guna PVC pipe ini. And then kita akan divide ke PVC pipe yang itu. Okey, kita tengok ya. So PVC pipe ini saya ada buat lubang untuk aliran air dah. Air akan masuk dan akan berpecah dalamnya. So air sini akan sentiasa bergerak. Keluar masuk, keluar masuk. Okay. So sistem pergerakan air ini perlulah untuk kita kontrol temperature air. Okay, supaya tanaman kita lebih subur lagi lah, lebih segar lagi. Sebenarnya masih ada kurang, jadi sementara itu saya pakai oksigen ini, oksigen ikan ini, untuk membuat air di sini rotate lah di tengah-tengah ni. So future nanti saya mau tambah lagi supaya dia nampak bergerak lah. Sekarang kita nampak dia stay saja kan air dia. Yang paling bagus air dia bergerak, sentiasa bergerak. Okey, satu dia bagus kalau dia bergerak, mengelakkan pembiakan nyamuk lah. So jentik-jentik takkan hidup lah kalau air bergerak. And then satu lagi untuk dia punya temperature lah. Okay. So saya pun on oksigen aquarium ini ke dalam kita punya sistem. Kalau kawan-kawan tengok, dia ada bubble macam ni. So supaya air dia sentiasa bergerak lah, sentiasa rotate. Okey, ini pun untuk oksigen
berikan oksigen kepada akar-akar tanaman kita lah. Okey kawan, next step kita masukkan polystyrene ke dalam. Polystyrene yang kita sudah buat lubang tu tadi, kita masukkan ke dalam dan kita akan buat pindah tanam. Okey, stay tune kawan-kawan. Okey kawan, polystyrene kita pun sudah siap buat lubang. So kita akan start pindah tanam. Kita akan pindah ke sistem kita hidroponik. Okay. Senang saja kawan. Kita just masukkan, biar akar dia mencecah air. Okay. Asalkan akar dia mencecah air sudah cukup, tidak payah terlalu dalam lah. Okay. Buat macam ni ya. Okey kawan, sorry tadi lowbat terpadam handphone saya. So beginilah rupa dia lepas pindah tanam. So kita akan biarkan dia dulu. Okey. Kita punya butterhead saja kita terdapat tanam dulu sebab dia masih kecil. So itu saya tutup balik dengan polystyrene lah supaya tidak nyamuk. Okey, ini sajalah cara Eden hidroponik. So kalau ada apa-apa soalan boleh tanyalah dekat dalam komen. Nanti saya akan cuba jawab satu persatu ya. Okey kawan. Thank you.